Ondos ma tongon uhur, halani uli ni hata pargogoh. Sadari on, Minggu 26 Juli 2026, ibaen do homa acara penggalangan dana seksi na maposo GKPS Depok. Model ibadahta ai ma model E. Dengan topik mingguan, pambahenan ni Naibata bani pilihanni. Sihol ma masukonta ibadahta, halani ai ase inaktifkon hita ma alat komunikasinta na laho manjaga hahomion ni kebaktianta. Sonari ibere hanami ma panorang banta untuk saat teduh. Amen. Marhiteihon ni na mardingat holong janah dear layak ni Tuhan na binereni hubanta, ase pungkah hita ma ibadahta marhiteihon doding pujian Dear Layak ni Tuhan. Riap ma hita marmalas ni uhur, mamuji pakon pasangapkon goran ni Tuhan. Halani bueini malas ni uhur pakon pasu-pasuni iahapkon hita. Sihol ma ipungkah hita ibadahta, laho mangalo-alo barisan prosesi, ase mandoding ma hita humbani buku doding Haleluya nomor 408, Haleluya, puji ma Tuhan. Haleluya, puji ma Tuhan, masalah marhiteihon gondang. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Amen. Puji ma Jahowa ale tonduyhu. Anjaha humbani gok ni uhurhu mamuji goran-Ni na pansing in. Puji ma Jahowa ale tonduyhu. Anjaha ulang ma halupahon ganup dear layakni. Ia do na manasap sagala dosamu. Anjaha na pamolahkon sagala na boritmu. Na paluahkon goluhmu humbani hamagouan. Na marsartalihon ham dear layak ampa idop ni uhur. Na pabosurhon sura-suramu marhitei na madear. Ase mulak bayu haposoonmu, songon manuk-manuk manggordah ham. Jahowa na mambahen hapintoron. Anjaha na pasingkophon uhur bani halak na hona dorun. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani maruhur Bapa do Ham tongtong bannami. Ipuji hanami do Ham, halani ipaluah Ham do hanami humbani hamagouan halani dosanami. Sonari domma ihaporsayai janah iauhon hanami haluahon na binahenMu in bannami. Halani ai do ase marolop-olop hanami sonari i lobei-lobeiMu, na mangelek do hanami. Ase pargogohi Ham ma hanami mangkorjahon hataMu, janah patalop Ham ma pamujionnami hu Bamu. Urupi Ham ma hanami mamakai hapentaron na hun Bamu, ase goluhnami on totap bahen hasangapon pakon hamuliaonMu. Jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on gabe hasangapon Bamu. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Anggo sai tong ipikiri hita haganup pambahenan ni Tuhan hubanta, seng dong margagan in humbani na hinan das hubani sadari on. Holong-Ni do gabe pangajaman ampa pangarapan, halani seng dong be parsuhutan sobali Tuhan Naibatanta. Halani ai mandoding ma hita humbani buku doding Haleluya nomor 384, ayat 1 pakon 2. Anggo sai tong hupikiri. Dodingkon hita. Anggo sai tong hupikiri pambahenanki, seng be do tong ganup tingki, seng margalan. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mansopotkon dosanta. Ham Tuhan Naibata, ibagas toroh ni uhur roh do hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Ai na mangaku do hanami, buei do na lang ihorjahon hanami aha na patut sihorjahononnami. Halani ai patut do hanami hona uhumanMu. Ham Tuhan, idop ma uhurMu bannami. Gati do hanami mangelak humbani tanggung jawabnami pajongjongkon hasintongan pakon habonaranMu. Janah hurang barani do hanami mamorsan silang, halani mabiar bani resiko. Bueinan do ipakei hanami panorang mamingkirhon dirinami sandiri, marimbang mamingkirhon na hinarosihon ni uhurMu. Paluah Ham ma hanami humbani uhur biar pakon gobir. Ham Tuhan, idop ma uhurMu bannami. Sonari boan hanami do haganupan dosanami hu lobeiMu. Irik mangakuhon na sirsir do hanami pabayuonMu, ase boi hanami mandalankon hataMu. Janah bere Ham ma TonduyMu laho mambobai hanami bani goluhnami. Ham Tuhan, idop ma uhurMu bannami. Tangar anjaha porsaya hita ma hata Naibata bagah-bagah pasal hasasapon ni dosa. Ia na mangkaholongi hita anjaha na paluahkon hita humbani dosanta marhitei darohNi. Na manjadihon hita gabe harajaon hamalimon bani Naibata BapaNi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Hundul ma kuria, mandoding hita. Hata ni Tuhan in do na gabe ambilan siharganan hubanta, na pasonang paruhuranta ampa tonduyta bani haganup ari. Halani ai porlu do hita ringgas mangambilankon hata ni Tuhan, ase lambin tarambilan goranNi. Mandoding ma hita humbani buku doding Haleluya nomor 381, ayat 1, 2, pakon 4, ringgas ahu pararatkon. Tangar hita ma hata Naibata na tarsurat bani 2 Musa bindu 19 ayat 1 das hubani 6. Das halak Israel hu dolog Sinai. Patolubulankon dob luar halak Israel hun tanoh Masir, bani ari ai das ma sidea hu halimisan Sinai. Dob misir sidea hun Papidim anjaha das hu halimisan Sinai, marsaran ma sidea i halimisan ai, ijai do marsaran Israel tontang ni dolog ai. Dob ai tangkop ma si Musa marayak Naibata, dilohon Jahowa ma hubani hun dolog ai, nini ma: Sonon ma hatahononmu hubani ginompar ni si Jakob, anjaha patugahonmu hubani halak Israel. Domma ididah hanima na hubahen in hubani halak Masir, ampa na hubobahon in hanima songon i atas ni habong ni manuk-manuk nanggordaha das hu Bakku. Ai pe anggo itangion hanima hatangku, anjaha ihorjahon hanima padankin, gabe Ahu ma simada hanima humbani sagala bangsa, ai gok Bakku do ganup dunia on. Gabe harajaon malim-malim ma hanima Bakku, anjaha sada bangsa na pansing, on ma hata sihatahononmu hubani halak Israel. Amen. Noding kita. Rup ma hita, ondoskon ma haganup horja pakon pikiranta bani Tuhan. Halani pitah hubani do torsa haganupan. Halani ai mandoding ma hita hubani lagu pujian Simalungun, Ondos Ganupan Bani Tuhan. Ge gira pe puho lang ondos bani Tuhan, soya-soya do siponokah ni. Ge gira pe puho lang ondos bani Tuhan, soya-soya do na ipungkah ni. Ge dokah pe modom lang dong ibagas Tuhan, soya-soya do na ihorjahon ni. Ondos ganupan bas sagala horjamu, ondos bai Tuhan ganup pikiranmi, ai bani Tuhan torsa do ganupan, sai marondos ma hita ganup. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsaoran na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasangapon ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Salom ma hubanta. Kuria ni Tuhan, bani sadari on songon na ibotoh hita, na mangidangi pelayananta kebaktian Minggu bani sadari on ai ma niombahta seksi na maposo. In ma mardomuan hubani bani sadari on iadongkon hita jadwal penggalangan dana untuk kebutuhan niombahta seksi na maposo. Songon na ibotoh hita, pesta na maposo, Minggu pesta na maposo iadongkon tanggal 26 Desember 2000, setiap tanggal 26 Desember bani Natal keduahon. Domu hubani tahun anggaran imulai humbani Januari sampai Desember, halani ai do bani kuriata GKPS Depok on, khusus bani na maposo, iadongkon hita do penggalangan dana lebih awal. Halani ai, hubanta ganupan kuria ni Tuhan, anggaran seksi na maposo bani tahun 2026 ai ma 68.291.600 rupiah. Khusus na iarapkon bani pelayanan di tingkat jemaat ai ma sebesar 59.384.100, halani 9 juta ai, ai ma untuk kebutuhan pelayanan tingkat resort pakon ni tingkat sinode. Domu hujai haganupan hubanta, bani sektor-sektor domma ipadalan hita teken les, anjanah humbani 29.692.000 na itargetkon bani sadari on, 8 juta isubsidi oleh kas jemaat, 21 juta ai ma na ipatumpu hita marhitei teken les i masing-masing sektor. Domu hujai, arap uhur nami pimpinan majelis jemaat, hubanta ganupan kuria, ase dukung hita ma niombahta, ase boi ganupan pelayanan ni sidea boi mardalan ibagas na jenges. I luar ni teken les, iadongkon do panggalangan hu lobei na sihol taruhkonon hita tungkin nari hu lobei on. Halani ai hubanta ganupan, gereja yang besar, gereja yang maju adalah gereja yang memberikan kesempatan kepada anggota na maposonya untuk berperan lebih aktif dalam peningkatan pelayanan. Jumlah anggota seksi na maposo di kuria on bahat ni 250 halak. Dan dari 250 halak, na aktif tidak sampai 50 halak. Ini menjadi tantangan terbesar di gereja karena seksi na maposo dengan latar belakang yang sudah berbeda jauh dengan hita orang tua, maka ada banyak tawaran-tawaran pelayanan di luar ni gerejata. Halani ai, ini membutuhkan dukungan pelayanan yang tinggi dari pengurus, dan pelayanan yang akan dilakukan pengurus hanya bisa berlangsung dengan baik ketika kita mendukung dana yang dibutuhkan. Tidak ada pelayanan yang berjalan tanpa ada dukungan dana. Kita harus melihat ini dengan realistis. Halani ai hubani hita orang tua pakon jemaat, panorangni ma hita mambere dukungan hubani sidea, lang pitah marhitei podah. Podah harus didukung dengan dukungan dana. Halani haganupan do membutuhkan kos yang harus mereka pakaluarhon bani pelayanan. Halani ai, persiaphon hita ma dukunganta marhitei galangan hu lobei on, anjaha kepada pengurus na maposo, songon na isahap hita bani rapat majelis jemaat pakon sidang jemaat. Tahun ini menjadi tahun tantangan hubani nasiam, halani ini adalah tahun penerimaan mahasiswa baru pada bulan Juli Agustus. Gereja GKPS Depok berdiri di Jalan Margonda. Ada satu pesan yang disampaikan oleh mantan Sekjen GKPS ketika meresmikan gedung gereja ini tahun 1992 oleh Pendeta almarhum Munte pada panorang ai. Gereja ini bukan hanya milik Simalungun. Gereja GKPS Depok adalah milik semua umat Kristen yang ada, yang berkuliah di kampus UI. Karena itulah gereja ini terbuka dengan kebaktian sore yang lebih ekumenis, membuka diri untuk pelayanan tempat lain. Halani ai, gereja sudah memfasilitasi nasiam marhitei ruang khusus na maposo di lantai 3 di atas. Padas hanami hubani sidea bapa inang, anggo boi do lobih humbani 29 juta sadari on lobih 6 juta, maka kita akan membeli satu AC di atas. Karena mereka menyampaikan dalam rapat majelis jemaat kemarin, ruangannya sudah siap, tapi panasnya memang membuat mereka tidak nyaman di atas. Ai ma pangarapan nami, kita berdoa, nasiam pe berdoa, na maposo, semua boleh berlangsung dengan baik. Terima kasih untuk pelayanan ini, halani ai hubanta, taruhkon hita ma galanganta mendukung na maposo, hu lobei ibagas tonggo, kiranya Tuhan menolong, memberkati niombahta ibagas melayani Tuhan marhitei pelayanan ni sidea. Taruhkon hita ma hu lobei on. Sonari masuk ma hita bani acara khusus. Na parlobei, penyerahan piala Pesparawi Sekolah Minggu tingkat distrik dan sinode kepada jemaat. Na paduahon, persembahan pujian sektor Betsaida. Na patoluhon, persembahan pujian bani na maposo, humbani BPH pakon Kartika Purba. Ada kisah yang tak selalu terucap dalam kata. Sai diloa nami ma hasoman nami pengurus resort. Ase hu lobei hita. Bapa inang hita haganupan, songon na ibotoh hita, bahwasani tahun on adong do Pesparawi Sekolah Minggu. GKPS Resort Depok ikut ambil bagian bani acara on, bani tanggal 20 Juni na salpu, pakon tanggal 4 Juli i Siantar. I Jakarta, i gedung Smesco, Sekolah Mingguta Resort Depok dapot juara tolu untuk distrik 7. Diskusi i sinode tanggal 4 Juli, dapot homa ni tong juara tolu untuk seluruh peserta sa-GKPS. Halani ai nini uhur, patut do iapresiasi hita niombahta Sekolah Minggu, marhitehon ni bere hita lobei tepuk tangan bani sidea haganupan. Oleh karena itu, kami panggilkan hubani nasiam pengurus Sekolah Minggu, ase serahkon nasiam ma piala na dapot i sinode, sekalian juga anak-anak Sekolah Minggu, kami persilahkan untuk masuk ke ruangan. On ma otik cuplikan ni sidea na dob mendi. Dob ihatahon Tuhan Jesus sonai, som ma logou ai, janah minop ma tao ai. Tao na marasak ai gabe soh janah minop. Jesus ai ma Anak ni Naibata na markuasa bani ganup aha pe na adong i dunia on. Sonai homa bani ganup aha pe na mambahen hita mabiar atap gobir bani goluh on. Bergandengan tangan dalam kasih, dalam satu hati, berjalan dalam terang kasih Tuhan. Kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Iya, jadi sonari bani nasiam pengurus Sekolah Minggu, serahkon nasiam ma piala on hubani pengurus resort tingkat distrik, ase jongkon ma i lobei ma ra hita nasiam. I toruh, i toruh. Na parlobei serahkon ai ma piala juara 3 tingkat distrik. Pertama, Bible Story Telling. Bible Storytelling itampilhon niombahta Mitchell boru Tarigan. Selanjutnya, piala vokal grup tetap homa ni juara tolu. Sekaligus ma homa ni ibere hita piala tongkin nari, apa namanya, medali holi hubani niombahta haganupan. Ase pandita resortta ma mangalungkon medali. Piala distrik. Ya, silakan. Jadi banggalan do piala distrik sinode. Medali dulu ya, medali dulu. Ya, tolong difoto ya, per anak kalau bisa. Jadi medali ini adalah medali dari sinode, dari kantor pusat GKPS. Bani wakil ketua, siserahkon ham ma homa ni piagam. Bani Bapak Pandita, ase padas ma homa ni hadiah uang, duit. Jalo sidea. Bere ma lah, jalo, oh, dijalo sih. Jadi dapot sidea do uang pembinaan homa ni humbani sinode. Ya, foto bersama ma hita. Jadi sonai ma Bapa Inang acara khusus hubani niombahta, na marloja-loja sidea mulai bulan 4. Ya, hampir 4 bulan mereka sebelum bulan 6 untuk mandihuti Pesparawi tingkat distrik, sonai homa sampai tingkat sinode. Sali nari, bere hita tepuk tangan hubani niombahta haganupan. Hah? Iya, ketua sekolah minggu, kalau mau ngomong silakan. Shalom. Kami dari pengurus seksi sekolah minggu tingkat Resort Depok, kami mengucapkan banyak terima kasih buat PMJ GKPS Depok, buat jemaat yang turut membantu, baik itu doa, materi, dan support buat anak-anak kami, hingga kami bisa lolos masuk tingkat distrik dan tingkat sinode. Ini adalah permulaan yang kami lakukan, dan ini adalah berkat jemaat dari Tajur Halang juga Depok yang memberikan kami semangat. Kami hanya mengucapkan banyak terima kasih. Segala apa yang sudah menjadi bagian kami, kami mengucapkan supaya semakin diberkati buat jemaat Tajur Halang dan jemaat Depok. Karena ini bukan buat semata kami pribadi, tapi kami mau ini hanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Terima kasih. Amin. Sonai ma, hundul ma hita, teruskon hita ma acaranta, kebaktianta. Sonari tangarahonta ma persembahan pujian humbani sektor Betsaida. Cek. Cek. Salom, Bapa Inang hita haganupan. Hanami sektor Betsaida mempersembahkan kesaksian pujian na marjudul Podah ni Bapa na humbani Tuhan. Ase marsiurupan, marsihaholongan. Sonin ma jengesni anggo hundul rap na marsanina. Ai ma kesaksian pujian nami tene. Kuasan ni Tuhanta. Ase tungtung pargoluhanta. Siboan pasu-pasu, malas ma uhurta, sonai do ma uhurta. Tarima kasih ma atas persembahan pujian humbani sektor Betsaida. Sonari panorangni ma hita manangar persembahan pujian humbani na maposo, na parlobei humbani BPH, na paduahon humbani Kartika Purba. Shalom Bapa Inang. Jongjong hanami jon mendampingi na maposo, secara khusus pengurus na maposo GKPS Depok. Na parlobei, terima kasih hatahon hanami hubani kuria, hubani majelis jemaat melalui pimpinan majelis jemaat na mambere ruang hubani niombahta na maposo dalam sesuai dengan talenta hubani sidea. Na paduahon, jongjong hanami na laho mangindo pangurupion marhitehon penggalangan dana sadari on. Terima kasih ihatahon hanami hubani Bapa Inang kuria, bani na dob mambere penggalangan dana bani sadari on. Sonai homa hubani sektor-sektor na dob melakukan teken list ne. Jadi andohar dana na dob ijalo ni boi pergunahon niombahta seksi na maposo untuk kelancaran program-program pelayanan, janah boi mengimbangi iman pakon talenta-talenta songon na hita semakin berkembang bani niombahta bani sadari on. Ai ma na boi tamonah nami sada nari, terima kasih hubani adong piga-piga orang tua nami, marhitehon hanami pembimbing, mambere saran-saran berkaitan dengan kelangsungan program pelayanan na maposo GKPS Depok. Domma ipadas hanami hubani pengurus, andohar ke depannya pelayanan semakin lama semakin baik, semakin progresif, sehingga pelayanan GKPS Depok khusus ini dapat berjalan dengan baik. Ai ma, ai padas hanami serah hubani pengurus. Shalom hubanta haganupan. Ya, terpujilah Tuhan karena pada hari ini kita beribadah bersama di gereja kita tercinta, yaitu GKPS Depok, di mana pada hari ini kita dari na maposo GKPS Depok mengadakan penggalangan dana. Di ibadah kebaktian berbahasa Indonesia, di ibadah kebaktian berbahasa Simalungun, dan juga kebaktian sore, semua dilayani oleh teman-teman adik-adik dari na maposo. Kami sangat bersyukur, 3 minggu ke belakang kami juga sudah melaksanakan bazar. Kami mengucapkan terima kasih hubani Bapa Inang, hasoman na maposo, sudah mendukung bazar sehingga berjalan dengan lancar. Kami juga meminta dukungan dan support dari Bapa Inang semua untuk penggalangan dana kami untuk program pelayanan kami di tahun 2026. Mari kita sama-sama mendukung kegiatan na maposo, program kerja na maposo, agar kiranya kita bisa melayani hanya untuk Tuhan. Sedikit kami sampaikan, ada video dari kami. Boleh multimedia tolong disampaikan. Ada kisah yang tak selalu terucap dalam kata. Kisah tentang langkah-langkah kecil yang dipilih untuk tetap berjalan. Tentang tangan-tangan yang saling menggenggam ketika lelah datang. Tentang hati-hati muda yang belajar mengasihi melalui pelayanan. Setiap tawa yang menghiasi kebersamaan, setiap doa yang dinaikkan dalam kesunyian, setiap peluh yang jatuh demi sebuah pelayanan telah menjadi bagian dari cerita yang Tuhan tuliskan bagi na maposo GKPS Depok. Bukan tentang seberapa besar yang telah kami lakukan, melainkan tentang kesediaan untuk terus hadir, terus melayani, dan bertumbuh bersama. Karena kami percaya, pelayanan yang lahir dari kasih akan selalu menemukan jalannya untuk menyentuh hati. Hari ini, perjalanan itu masih berlanjut. Masih ada mimpi-mimpi yang ingin diwujudkan. Masih ada pelayanan yang ingin dikerjakan. Dan masih ada banyak hati yang ingin kami rangkul dalam kasih Kristus. Sebab setiap doa yang dipanjatkan, setiap perhatian yang diberikan, dan setiap dukungan yang dibagikan akan menjadi bagian dari langkah yang membawa harapan bagi pelayanan ini. Kiranya, apa yang kita tabur hari ini bertumbuh menjadi berkat bagi banyak orang. Karena pelayanan bukan tentang seberapa jauh kita melangkah, melainkan tentang berapa banyak kasih yang kita tinggalkan di setiap langkah hidup kita. Pujian, pujian ini kiranya dapat diterima dengan baik dan kita bisa sama-sama memuliakan nama Tuhan. Diatei tupa ma. Armada, mangobas tema hinsa maganup. Ulang dong na hatadingan hita Armada, obason hita. Hita Armada, horja ni Tuhan, dirgas maganup. Ulang be marsidalian hita Armada. Hita Armada. Hita Armada. Obaskon horja i. Tes. I lobei-Mu Tuhan, talar do hagatku, seng dong na lingon. I lobei-Mu Tuhan, tangkas do hagatku, seng dong na sungkon. Pangabang, parlangkah, parsakei, parahou, lang dong pasangapkon goranMu. Lang dong Ai Tuhan do na marholong atei, na tongtong manramotkon pakon mangurupi hita. Halani ai ase gok ma uhurta marhitei haporsayaon jana mangolopkon goranni in. Sonari mandoding ma hita humbani buku doding Haleluya nomor 395 ayat 1 pakon 2, Pasangap ma Tuhanta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Puji-pujian tarima kasih samokan nami Tuhan, Ham Bapa na marhabangsa i nagori atas. Bani dear ni layakmu Tuhan, panorang na ibere Ham bannami panorang sonari on. Boi hanami marhasadaon, mamuji pasangapkon Ham ibagas Kristus Jesus. Tarima kasih ma haganupan Tuhan bani malas ni uhur na ibere Ham i tongah-tongah nami. Halani ai Tuhan, sihol ma homa hanami padaskon doa syukur sapaat nami on hu Bamu marhitei hata tarima kasih. Halani ai Tuhan, paima ipadas hanami doa syukur nami, papansing Ham hanami, pabayu Ham hanami. Ase tongon Tuhan marhiteihon na bayu pingkiran uhur nami, ijalo Ham tonggo nami Tuhan. Tarima kasih banggal homa Bapa bani haganupan panramotonmu hubani kuria Jemaat GKPS Depok. Na ibagas sukacita malas ni uhur do hanami boi martumpu, ase pe adong di berbagai masalah i tongah-tongah ni keluarga. Tapi marhiteihon ni ojur-ojur na humbamu Bapa, marhiteihon ni hapintoron parpintoron na humbamu, sirsir do hanami tetap ijon, sihol menyerahkan diri hanami hu Bamu marhitei ibadah nami on. Halani ai Tuhan, marhiteihon Tonduy Napansing bastu ma Ham terhadap masing-masing keluarga i tongah-tongah ni kuria nami on. Bani haganupan aha pe na sihol iparsinta, aha pe tujuan pakon aha pe pergumulan, anggo marondos do hanami haganupan hu Bamu Tuhan, sai na bukaonmu do dalan. Bereonmu do dalan hubannami, ase boi hanami haganupan mandalani na terbaik manurut Tuhan. Tarima kasih Bapa, ibani haganupan pe homa pasu-pasu na dob ijalo hanami. Pasu-pasu partonduyon, parangkualion na ijalo hanami marhiteihon ni humbamu Tuhan. On pe tetap isombohkon hanami hu Bamu Tuhan. Ase marpasu-pasu ma totap Ham bani ari-ari na laho roh. Haganupan kuriamu, siminitmu jemaat GKPS Depok on Bapa. Ase tetap marondos hu Bamu. Tarlobih ma i Tuhan ibani haganupan anak-anak nami na marsikolah, na dob ibere Ham hubani sidea sada kesempatan untuk marsikolah atap pe idia. Mungkin dohor atap pe daoh hun tempat nami Bapa. On pe ondoskon hanami ma hu tangan-Mu Tuhan. Bastu ma Ham bani sidea maniti parsikolahan ni sidea atap na ija pe. Anggo saguru do tong hu Bamu Tuhan, sonai das do haganupan in. Sonai ma hanami ganup orang tuani Bapa. Bere Ham ma hajorgiton, hasehaton, hadirgason pakon semangat, ase tetap hanami marhidorab ibani mamuji pakon pasangapkon goran-Mu. Itonggohon hanami ma Tuhan program-program ni kuria-Mu GKPS Depok on. Na ija do ma mardalan satu semester, dob sidea mardalan dope ma Tuhan untuk semester kedua. Ibani na dob irancang hanami, idiskusihon hanami marhiteihon ni rapat majelis, sonai homa isahkon marhiteihon ni sinode jemaat. Lang tuk gogoh nami Tuhan anggo mangunsagahkon hanami do, atap pe mangunsagahkon pribadi lepas pribadi, tapi bani na dob isahkon hanami on, tetap do hanami manjalo panramotion na humbamu, saguru hubamu ma Tuhan, ase taridah tongon program on berjalan bani na dear, janah buahni pe tongon Tuhan boi irasahon hanami haganup jemaat, janah tarmulia goran-Mu. Tarima kasih Bapa, tarima kasih Tuhan. Itonggohon hanami secara khusus bani panorang on haganup parhorja ni kuria-Mu, majelis sonai homa age parhorja. Na dob itodoh Ham hanami Tuhan gabe parhorja i pohon anggur-Mu. Bere Ham ma tongon Tuhan habisukon i tongah-tongah nami, ase boi dalankon hanami tongon aha na dob ondos hu tongah-tongah nami Tuhan, marhiteihon ni Tonduy Napansing, marhiteihon pangurupion na humbamu. Jolma na galek do hanami Tuhan. Tapi bere Ham ma tong uhur na bijak hubannami, na ra hanami mangkorjahon horja na madear, na ra hanami mandalankon horja na dob ondos hu tongah-tongah nami sebagai bentuk tanggung jawab nami na dob ibere Ham hubani ondos hubannami Tuhan. Atap adong i tongah-tongah nami parhorja Tuhan, na lang das ope tona ni Ham hubani sidea. Marsora ma Ham Bapa marhite Tonduy Napansing. Buka Ham pikiran ni sidea, ase tongon hanami na gabe saksi-Mu ma Tuhan i tongah-tongah ni kuria-Mu, secara khusus hubani, sonai homa hubani jemaat-Mu. Tarima kasih Tuhan. Na lang sanggup hanami, na lang tuk gogoh nami, na hurang pambotoh nami, anggo marondos do hanami Tuhan, sai na iramoti Ham. Halani ai Bapa, marhiteihon tonggo sapaat nami on, iondoskon hanami ma diri nami hu Bamu. Martoruh ni uhur hanami Tuhan, ase tetap hanami sada marhorja ibagas toruh ni uhur, janah ibere Ham panramotion, ase boi tardalankon haganupan in Tuhan, domu hubani hamuliaon ni goran-Mu. Tarima kasih Bapa, iboan hanami do homa bani tonggo sapaat nami on Kota Depok tempat nami, na dob itodohkon Ham hanami untuk beraktivitas ijon. Atap aha pe horja ni tangan nami sehari-hari Tuhan, bere Ham ma tongon dalan-dalan i tongah-tongah ni hagoluhan nami. Ramoti Ham pakorjaan nami, usaha nami, ase in na sada dalan Tuhan pelayanan nami hu Bamu marhitei parkorjaan nami. Tarima kasih Bapa, tarima kasih Tuhan. On ma tonggo elek-elek nami, na ipadas hanami marhiteihon ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu. Ajari Ham ma hanami laho papansingkon goran-Mu, marhiteihon na sirsir hanami manangihon pakon mangkorjahon hata-Mu ibagas goluh nami. Sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Tonduy-Mu na pansing ma marianan bannami, ase ipargogoi hanami laho pataridahkon tanda-tanda ni harajaon-Mu, pakon pasautkon harosuh ni uhur-Mu i tanoh on, marhitei pambalusion ampa pangabak na talup i lobei-Mu. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Ajari Ham ma hanami, ase lambin mangida, mananda janah mambotoh, na pitah Ham do harajaon. hagoluhannami. Ase ihamalaskon hanami buei ni silayak-layakmu, na dob bineremu, pakon na sihol bereonmu ope bannami. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ajari Ham ma hanami mangkaholongi hasomannami, songon pangkaholongimu bannami. Ase na madear ibahen hanami balos ni na jahat, lang marsumbil, lang mardomdom, lang marmapas ni uhur hanami hubani hasoman. Pargogohi Ham ma hanami, ase tongtong mambalosi Ham janah mangkaholongi hasoman. Ulang hanami boi Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Ham Tuhan Naibata, parorot anjaha parmudu-mudu Ham ma hanami, laho manlembangi dosa pakon siding ni sibolis, ase monang hanami mangimbangi pangagou in. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sai malas janah sihol do uhurta hubani Tuhan, na tongtong mangurupi, manoguh janah manramotkon hita ibagas pardalanan ni goluhta. Halani ai mandoding ma hita hubani Buku Doding Haleluya nomor 451 ayat 1. Horas janah salom ma hubanta haganupan. Tontu malas ma uhurta tene, sadari on hita boi beribadah, mamuji pakon pasangapkon Tuhanta in. Halani ai, ibagas gok malas ni uhur, majelis pakon jemaat mangkatahon selamat beribadah, selamat berkebaktian ma hubanta haganupan. Atap adong nasiam na baru pertama sekali beribadah i GKPS Depok, arap uhur nami ase boi nasiam jongjong bani ianan nasiam na laho patandahon diri. Ya, bani inang boi pakon bapa tene. Ya, hundul ma ham, hun GKPS Maranatha tene. Inang boru Sipayung na ialop ni marga Purba. Ya. Adong na homa ni na hundul i lobei ni ruang doa. Ya, silakan. Tandahon diri. Ya, terima kasih. Salom, hanami humbani GKPS Batam. Jadi hanami baru pertama hadir di sini. Patanda hanami diri nami, au Inang Boru Risma Boru Sumbayak, Risma Boru Sumbayak, na mangalop marga Purba Pakpak. Jadi niombah dong tolu, gorani Nadine Hilary Purba, na dua nari tading i Batam. Jadi hanami ijon manaruhkon niombah nami halani kuliah ia i UI Depok, Fakultas Hukum tahun on baru masuk. Jadi markos ma ia i Jalan Kukusan. Jadi dia sudah masuk pemuda di GKPS Batam. Jadi arap uhur nami, ase orang tua nami na adong ijon pakon niombah nami pemuda naposo, ase ijalo nasiam ma niombah nami on. Jadi hanami tading i Kemayoran. Ai ma, terima kasih, ya, Bapak. Terima kasih, Inang, Inang Boru Sumbayak tene, ialop ni marga Purba Pakpak. Kepada pemuda, ada pemudi kita satu yang diterima di UI, ya bisa di-follow up nantinya. Hundul ma nasiam, terima kasih. Di belakang multimedia, di bagian belakang kameranya. Ya, baik, Bapak. Jadi arap uhur nami tene hubani nasiam, bapa, inang, sonai na maposo, ase boi tongon tarjalo nasiam niombah nami on manjadi anggota ni pemuda. Janah hubani bapa, inang, arap uhur nami tene mangindo tolong hanami sai boi ma tongon ituntun nasiam niombah nami. Sonai ma, terima kasih. Ya, terima kasih Bapak, Bapak marga Sinaga tene. Ya, kembali lagi kepada pengurus na maposo agar tetap di-follow up, didampingin anak-anak yang baru diterima di UI. Tiar bapa inang hita haganupan na maposo, ibasahon hanami ma na songon patangkaskon tingting ni kuria bani minggu pawaluhkon dob Trinitatis sadari on, na marambilan bani ibadah KBI pakon KBS, pendetata Pendeta Juniati Saragih, selamat melayani bani inang pendeta. Bani ibadah sore na marambilan ai ma Pendeta Rolandi Situmorang. Patut do ihatahon hita tarima kasih hubani keluarga Sintua Janarman Saragih, inang boru Purba, sektor Emaus, bani bunga altar na ibere bani minggu on. Na mangihut tingting na masa pakon na sihol sipamasaon, tonggohon hita kuriata ibagas parnaboritan, na parlobei ai ma na maposo, Eunike Purba, irawat i Rumah Sakit Bakti Yuda, janah domma mardalan ibagas na dear kunjungan diakonia, pakon Bapa John Abri Sinaga, sompat irawat i Rumah Sakit Citama, tapi malas uhur sadari on domma riap marminggu pakon hita, semakin dipulihkanlah hubani Bapa John Abri Sinaga. Na mangihut ibagas pemulihan Bapak John Rivel Purba, sektor Emaus, pakon haganupan orang tuata, baik itu Nyonya Sintua Besdin Silalahi, sektor Samaria, Nyonya F.T. Munte, boru Sinaga, sektor Emaus, pakon haganupan orang tuata, lansia, na lang boi riap pakon hita marminggu, hassi pe lang adong ibagas warta jemaat. Barita pusok ni uhur roh humbani keluarga Jasman Saragih, inang boru Purba, sektor Jeriko, bani parujung goluh ni orang tua, inang ai ma Inang Hormaya Purba, i Sumatera, i Lubuk Pakam bani Senin 20 Juli. Sihol ipamasa pandidion na pansing bani niombah ni kuria, ai ma niombah ni keluarga Ferdinand Royandi Purba, inang boru Sumbayak, sektor Pilipi, bani ari Minggu, bani ibadah berbahasa Indonesia ataupun KBI. Sihol ipamasa do marpadan perjanjian pernikahan bani ari Sabtu tanggal 1. Niombah ni kuria ai ma Teresia Madalena Saragi. Niombah ni keluarga Juli Saragi, inang sintua Mangadu boru Hutagaol, pakon ni Koman Cornelius Siahaan, niombah ni sintua Robert Siahaan, inang Junika Silitonga, hun HKBP Koserna. Panorangni jam 10 pagi, marianan i GKPS Depok. Terpuji ma Tuhan, rapat majelis jemaat, ai ma evaluasi semester 1. Domma mardalan ibagas na dear nantuari, janah adong roh do 55 halak majelis pakon parhorja na mandihuti rapat majelis nantuari. Hubani nasiam seksi inang, PA nasiam bani ari Selasa, na mangajari ai ma Pendeta Juniati Saragih, na martugas ai ma inang na hun sektor Samaria. Puji Tuhan, dear do mardalan partonggoan sektor ibagas minggu on, adong onom sektor na melaksanakan partonggoan ibagas na minggu on. Sonai do pakon ni partonggoan jumatanganan na patoluhon ibagas taun on, domma adong 40 kelompok sintua, calon sintua na mangkorjahon humbani 58 kelompok. Banta majelis, parhorja, sermonta bani ari Selasa, goran-goran na marbagian bani sermonta, ase roh ma bani parsermonan. Masuk hita bani jadwal partonggoan bani ari Jumat, tanggal 31. Partonggoan ni sektor Betsaida, ibaen i gedung Sintua John A. Saragih, na manjabui ai ma keluarga Nyonya Jaminsen Damanik, inang boru Rajagugu. Sektor Emaus i rumah ni keluarga James Sinaga, inang boru Purba. Jeriko i rumah ni keluarga Sintua Indra Saragih, inang boru Purba. Sektor Kana i rumah ni keluarga Sintua Hor Agusmen Girsang, inang boru Munte. Kapernaum ibaen i lobei ni ruang doa, na manjabui keluarga Leonardo Simanjuntak, inang boru Saragih. Partonggoan sektor Kolose kosong. Partonggoan Pilipi i rumah ni keluarga Sintua Hamonangan Girsang, inang boru Saragih. Samaria ibaen ibagas gedung gareja, na manjabui ai ma keluarga Apri Damanik, inang boru Saragih. Majelis dan jemaat mengucapkan selamat ulang tahun, baik itu ulang tahun kelahiran maupun ulang tahun pernikahan, dalam periode 26 Juli sampai dengan 1 Agustus. Adong 21 halak na merayakan ulang tahun kelahiran. Persis sadari on na marulang tahun ai ma Anggita Putri Dianti Saragih, sektor Samaria, pakon Marta Yulida Elizabeth Saragih, sektor Kapernaum. Na merayakan ulang tahun pernikahan, na parlobei ai ma keluarga Sintua Alfraidin Wilmar Purba, inang Sundari Maret Putri boru Haloho, sektor Samaria, merayakan ulang tahun pernikahan bani 27 Juli. Kemudian keluarga Victor Pangihutan Sinaga, inang Devita Mutiara Saragih, bani 27 Juli hun sektor Samaria. Kemudian keluarga Halomoan Sipayung, inang Hotriana boru Saragih, bani 27 Juli, sektor Kapernaum. Kemudian keluarga Sintua calon Karman Purba, Inang Ruth Amelia boru Tobing, bani 28 Juli, sektor Pilipi, kemudian keluarga Samastoga Raja Saragih, Inang Devi Kristina Purba, sektor Emmaus, bani 30 Juli, kemudian keluarga Sintua Hor Agusmen Girsang, Inang Sonya Dermawanti Saragih, bani 31 Juli, sektor Kana. Parpudi sahali, ibasahon hanami tingting parduiton, ai ma rekapitulasi penerimaan dan pengeluaran bani periode 19 das hubani 25 Juli. Haganupan penerimaan tumpu ai ma 28.634.000 rupiah. Haganupan pengeluaran ai ma 13.909.000 rupiah. Sonai ma tingting ni kuria ibagas minggu on, sai Tuhan ma na mamasu-masu hita haganupan, sonai do haganupan na mamasu-masu pardalanan ni tingting parduiton. Salom. Na laho mangalo-alo hata ni Naibata, na pinadas ni Inang Pendeta Juniati Saragih, ase pasirsir hita ma dirinta, marhitei doding humbani buku doding Haleluya, nomor 448, ayat 1 pakon 2, mantin ni in do hape. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas ma banta ganupan. Sonari pasirsir hita uhurta laho manangihon hata ni Tuhan, Ambilan sadari on ai ma humbani Rom 8 ayat 26 das hubani 30. Hubasahon ma hubanta haganupan. Tapi age Tonduy in, iurupi do hita bani hagalekonta. Ai seng ibotoh hita barang aha do na patut sipindoonta, gabe iapiti Tonduy in do hita marhitei hoih na so tarhatahon. Tapi ibotoh sitanda uhur in do paruhuron ni Tonduy in. Ai marguru bani rosuh ni Naibata do pangapitini bani halak na mapansing in. Ai ibotoh hita do, haganup do manumpak hubani na madear, bani sagala na marholong ni uhur bani Naibata, na nidiloni humbani sura-surani hinan. Ai na tinandani hinan, ai do itodoh, ase usih sidea hubani rupa ni Anakni in, ase Ia ma na parlobei tubuh humbani sanina na buei in. Ai na tinandani hinan, ai do idilo, anjaha na nidiloni ai, ai do ipintori, anjaha na pinintoranni, ai do ipasangap. Ipasu-pasu Tuhan hita haganupan, na sirsir manangihon hatani, janah hagoluhkon hita bani goluhta siganup ari. Amen. Ya, hita ganupan, saya baca ayat 26 lagi ya. Tapi age Tonduy in, iurupi do hita bani hagalekonta. Ai seng ibotoh hita barang aha do na patut sipindoononta, gabe iapiti Tonduy in do hita marhitei hoih na so tarhatahon. Biar lebih mantap terjemahannya, saya baca di bahasa Indonesia. Demikian juga Roh membantu kita dalam kelemahan kita. Sebab kita tidak tahu bagaimana sebenarnya harus berdoa. Tetapi Roh sendiri berdoa untuk kita kepada Allah dengan keluhan-keluhan yang tidak terucapkan. Ongga do nasiam lang mampu padarakkon isi ni uhur nasiam? Pernah? Pernahkah mengalami kebuntuan seperti itu? Banyak sebenarnya dalam hati, dalam pikiran, banyak. Tapi tidak sanggup lagi mengungkapkannya. Pernah? Ongga? Ya, saya sangat tersentuh dengan anak kalimat ini. Dengan keluhan yang tidak terucapkan. Dan yang lebih lagi adalah ketika ini adalah surat Paulus, ketika Paulus mengatakan, sebab kita tidak tahu bagaimana sebenarnya harus berdoa. Paulus tidak tahu bagaimana sebenarnya harus berdoa. Karena banyak keluhan-keluhan yang tidak terucapkan. Boi do ibayangkon nasiam, rasul hamba Tuhan sekelas Paulus tidak tahu lagi berdoa? Saudara-saudara, memang kalau secara harafiah kita pahami teks ini, ya, bahaya. Ai masih hati-hati, jangan pakai ayat 26 ini untuk melegitimasi, melegalkan orang-orang yang tidak tahu berdoa. Lang ai isini on. Karena sejatinya tidak ada orang yang tidak tahu berdoa. Tongon do ai, tidak ada orang yang tidak tahu berdoa. Karena doa adalah ngomong-ngomong dengan Tuhan. Masa kita nggak bisa ngomong-ngomong dengan Tuhan? Lang boi ipadas kam. Tapi memang ada kalanya seperti ini. Kita mundur dulu di ayat sebelumnya ya. Saya tahu kita ini berpacu dengan waktu, tapi firman Tuhan harus juga disampaikan begitu. Ayat 20, di situ disebutkan bahwa kondisi saat itu mereka, karena seluruh makhluk telah ditaklukkan kepada kesia-siaan. Itu di ayat 20. Ayat 21, akan dimerdekakan dari perbudakan kebinasaan. Ada perbudakan kebinasaan. Sehingga ayat 22, mereka semua makhluk sama-sama mengeluh dan sama-sama merasa sakit bersalin. Hita inang ibotoh hita ma naha borit ni pargoluhan sakit bersalin. Lalu ayat 23, kita juga, kata Paulus, orang yang sudah menerima karunia Roh, kita juga mengeluh dalam hati sambil menantikan pengangkatan sebagai anak. Apa artinya? Situasi pada saat itu betul-betul menderita, betul-betul bergumul, sampai-sampai mereka merindukan, roh ma gelah Tuhan ai, iangkat ma gelah hu nagori atas. Itulah karena menderitanya. Dalam situasi seperti itu, mereka sudah terus-menerus berdoa, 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 sudah terus-menerus berdoa. Sampai pada tahap di ayat 26, Paulus mengatakan kepada jemaat Roma, "Sebab kita tidak tahu lagi bagaimana sebenarnya harus berdoa." Bukan berdoa yang Paulus tidak tahu, tapi itu isinya, kita tidak tahu lagi apa yang harus kita ucapkan dalam doa kita kepada Tuhan, karena semua kalimat, semua permohonan sudah disampaikan. Lang adong, lang ibotoh be laho sonaha. Bahkan ketika mereka berdoa, sudah lebih cepat air mata daripada kata-kata. Ongga do ialami nasiam sonai? Pernahkah dalam hidup ini mengalami ketika mau berdoa, ketika mau mengungkapkan isi hati, bukannya kata-kata yang terucap, tapi air mata yang lebih dahulu kita sampaikan kepada Tuhan? Pernah? Bila saudara pernah mengalami ini, lihatlah kebaikan Tuhan yang mau menguatkan kita saat ini. Lang haganupan pardalanan ni goluhta on sodap, Bapa Inang. Ada kalanya mengalami hal-hal, masa-masa sulit. Masih ada yang belum dapat persikolahan? Masih? Saya yakin orang tuanya itu dan dia sendiri pun masih berdoa, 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 tapi belum mendapat tempat. Nasiam orang tua nami lansia, masih ada niombah yang selalu dipergumulkan kalau karena belum mendapatkan jodoh? Masih. Bukan berarti nasiam tidak berdoa. Nggak tahu lagi mau doa seperti apa disampaikan. Lalap do lang dapot. Kita ini banyak pergumulan kita, banyak doa yang sudah kita sampaikan kepada Tuhan. Kita merasa lemah. Bahkan mungkin orang lain juga tidak paham lagi bagaimana mau menolong kita. Lang adong na boi mangurupi hita. I tongah-tongah ni situasi sonai, Bapa Inang, dengarkanlah firman ini. Ini adalah berita sukacita yang disampaikan kepada kita. Karena apa? Demikian juga Roh membantu kita dalam kelemahan kita. Ingat ham ma. Atap sonaha pe paruntolonmu, apapun yang kau alami sekarang, ketika air mata lebih cepat daripada kata-kata, ketika teman tidak lagi mampu menolong kita, kita masih punya Tuhan yang selalu hadir melalui Roh-Nya, Dia yang akan membantu kita. Amin. Ase margogoh kita. Jangan patah karena tidak ada lagi yang kita rasa menolong kita di dunia ini. Masih ada Tuhan yang setia mendampingi kita melalui Roh-Nya. Ihasomani do hita, ipargogohi do hita. Tuhan yang akan, Roh Kudus yang akan menyampaikan itu, menjelaskan itu, menolong kita, menyampaikan apa yang tidak sempat kita ucapkan kepada Tuhan. Ase ulang pusok uhur. Apalagi ayat 28 on, saya yakin ini ayat mas banyak di antara kita. Karena kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan. Kata turut bekerja itu terjemahan dari sinerge. Apa kata paling dekat kepada sinerge? Hah? Sinergi. Kita harus bersinergi dengan Tuhan. Dalam segala sesuatu yang kita alami, dalam segala hal yang terjadi dalam hidup kita, dalam suka maupun duka, dalam susah maupun senang, dalam apa pun itu, kita harus bersinergi dengan Tuhan. Bukan Tuhan saja yang bekerja. Terjemahan ini memang kan Allah turut bekerja, turut bekerja. Seolah-olah kita boleh pangku tangan. No, tapi kita harus bersinergi dengan Tuhan. Tuhan mau menolong kita dan kita pun harus mau ditolong oleh Tuhan. Kita melakukan apa yang harusnya menjadi porsi kita dan Tuhan melakukan apa yang menjadi porsinya sebagai Tuhan. Ase hubanta haganupan, apa pun pergumulanta sonari, lang targoran haganup, atap aha pe ai, Bapa Inang. Tonggomuna lang be tarsahapkon ham hubani Tuhan. Tapi bukan berarti bukan berdoa ya. Oda lang iwakilhon hubani Tuhan martonggo, lang ai artini on. Hatimu tetap bertonggo hubani Tuhan, tapi mungkin tidak pandai lagi merangkai kata, nggak tahu lagi. Kita ditolong oleh Tuhan gitu. Sampaikan aja permohonanmu kepada Tuhan. Dalam kondisimu sekarang ada Tuhan yang bersinergi dengan engkau untuk mendatangkan kebaikan dalam hidup. Ope soal kebaikan on sering disalahartikan. Kebaikan bagi manusia adalah kalau ada uang masuk, kalau naik jabatan, kalau sehat-sehat semua, kalau anak-anak baik-baik. Oh, tidak seperti itu ternyata. Apa yang disebut dalam teks ini, ayat 28 dan 9, mendatangkan kebaikan itu adalah yang sesuai dengan rencana Allah, yakni untuk menjadi serupa dengan gambaran Anak-Nya, yaitu Yesus Kristus. Hujai do dah. Haganup do manumpak hubani na madear. Allah turut bersinergi dengan kita untuk menjadikan kita seperti yang Tuhan rencanakan, menjadi seperti Anak satu-satunya, Yesus Kristus Tuhan kita. Aha ma ai? Tuhan yang setia, Tuhan yang taat, Tuhan yang penuh kasih, Tuhan yang penuh kebenaran, yang setia sampai mati. Hujai do dah itogu-togu. Ase sonaha do hita mandalani hidupta bersinergi dengan Tuhan, dengan segala situasi ni goluhta. Ya, dalam segala hal. Kalau bersinergi dalam hal yang positif gampang, tapi dalam hal yang negatif itu butuh perjuangan. Tapi Yusuf salah satu contoh orang yang lulus bersinergi dengan Tuhan dalam segala musim dalam hidupnya. Ketika saudara-saudaranya mereka-rekakan yang jahat terhadap dia, dijual ke Mesir, harusnya dibunuh tapi akhirnya dijual ke Mesir. Ternyata ketika Yusuf juga bersinergi dengan Tuhan, Yusuf tetap baik, tetap melakukan apa yang Tuhan kehendaki. Akhirnya Tuhan memberkati dia di Mesir. Itulah juga nanti menjadi alat keselamatan bagi bangsa Israel ketika mereka kelaparan. Maka hal yang seperti itu pun bisa terjadi dalam hidup kita, Bapa Inang. Bersinergilah dengan Tuhan dalam setiap musim kehidupanmu. Karena apa? Karena Tuhan pasti mewujudnyatakan apa yang telah dijanjikannya kepada kita. Nah, luar biasa basa nasiam ayat 30. Boleh ditampilkan dalam bahasa Indonesia ayat 30? Ayat 30 bahasa Indonesia saya bacakan sebelum tampil. Dan mereka yang ditentukannya dari semula, mereka itu juga dipanggilnya, dan mereka yang dipanggilnya, mereka juga dibenarkannya, dan mereka yang dibenarkannya, mereka juga dimuliakannya. Teman-teman, saudara-saudara, jemaat kekasih Tuhan, buka Androidmu, baca ayat 30 versi bahasa Indonesia, ganti kata mereka dengan aku. Ketemu, mari kita baca sama-sama Roma 8 ayat 30, ganti kata mereka dengan aku. Satu, dua, ya. Dan aku yang ditentukannya dari semula, aku juga dipanggilnya. Dan aku yang dipanggilnya, aku juga dibenarkannya. Dan aku yang dibenarkannya, aku juga dimuliakannya. Inilah rancangan Tuhan untuk setiap kita. Kita sudah dipilih, kita sudah ditentukan. sejak semula. Dan Tuhan merencanakan kemuliaan juga bagi kita. Bukan hanya keselamatan, tapi juga kemuliaan. Maka, apa pun situasi yang kau hadapi saat ini, saudara-saudaraku, jangan kalah karena itu. Tetap berdoa, sampaikan kepada Tuhan. Bahkan dalam ketidakmampuanmu menyampaikan isi hatimu, ada Roh Kudus yang menolong kita, yang membantu kita. Berjuanglah, bersinergilah dengan Tuhan, seperti pemahat dengan batu pahatan. Pemahat melakukan tugasnya, memahat, memukul, membanting, mengikis batu-batu itu. Walau batu itu kesakitan apa pun yang dialami, dengan ketaatannya, dengan kesetiaannya, akan terbentuk satu pahatan yang indah, yang berkualitas tinggi, yang mahal, yang dikagumi orang. Beri dirimu diproses. Segala sesuatu akan mendatangkan kebaikan, maka bersinergilah dengan Tuhan. Amin. Kita berdoa. Terima kasih Tuhan, luar biasa berkat-Mu bagi kami. Kau sediakan, Kau pilih kami dan Kau sediakan keselamatan. Bahkan Kau juga mau memuliakan kami. Alangkah luar biasanya itu Tuhan bagi kami orang yang berdosa ini. Kami tahu kami hina, tapi Tuhan juga menetapkan untuk memuliakan kami. Terima kasih Bapa, kami sungguh dihiburkan, dikuatkan, bahwa di dalam kelemahan kami, ketidaktahuan kami dalam hidup ini, Engkau selalu hadir menopang kami, menguatkan kami, bahkan membantu kami dalam setiap ketidaktahuan kami. Terima kasih Tuhan, kami kuat. Bahkan ketika kami tidak mampu berkata-kata, kami yakin Tuhan tahu apa isi hati kami. Tuhan tahu isi hati jemaat-Mu ini semua. Kau mengenali setiap kami. Dengarkanlah doa kami, Tuhan, dan yakinkan kami bahwa rancangan Tuhan adalah rancangan yang terindah dan kami juga siap bersinergi dengan Engkau. Terima kasih Tuhan Yesus, kasihani kami. Kami bawa ke hadapan-Mu secara khusus saudara-saudara kami yang dalam proses pemulihan. Tak henti-hentinya kami, Tuhan, memohon belas kasihan-Mu untuk inang kami, Inang Helmina Sinaga, Inang Nurtiana Purba. Kasihani mereka, Tuhan, yang sudah sangat lama dalam proses kesakitan ini. Berkati, Tuhan, juga orang tua kami, para lansia ini. Janganlah kiranya dengan penurunan kesehatan mereka, kekuatan mereka, jangan sampai iman mereka berkurang. Biarlah mereka tetap kuat di dalam Engkau, bahkan di dalam ketidakmampuan mereka hadir ke gereja ini pun, iman mereka tetap kuat. Bapa John Abri Sinaga, Eneke Purba, dan Bapa John Rivel Purba juga, sempurnakan kesehatan mereka, Tuhan. Jemaat Tuhan yang berulang tahun khusus hari ini, Anggita Putri Dinanti Saragih, Marta Yulida Elizabeth Saragih, berkati juga mereka, Tuhan. Biarlah dengan pertambahan usia mereka, mereka semakin mencintai Engkau, Bapa, menjadi anak-anak yang setia sampai mati. Terkhusus bagi saudara-saudara kami yang datang dari daerah, yang mengantarkan anak-anaknya kuliah di sini, kami bersyukur, Tuhan, untuk berkat Tuhan, hikmat kepintaran yang Tuhan berikan kepada anak-anak-Mu warga GKPS, semakin banyak yang menempuh studi di universitas ternama di negara kami ini. Terima kasih Bapa, berkati mereka, berkati juga orang tuanya yang akan kembali ke daerah mereka masing-masing. Terima kasih Tuhan Yesus, inilah doa permohonan kami, kasihani kami, terimalah doa kami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanggah patupa galangan hita, riap ma hita mandoding humbani lagu rohani Simalungun, Galangan. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni haganup, humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami on gabe galangan na misbou i lobe-lobemu. Ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layakmu pakon pasu-pasumu in, marhitei na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku sadokah goluhkon. Huondoskon ma. Huondoskon ma. Bani Jesus huondoskon ma. Ham Tuhan Naibata simada kuasa ampa hagogohon, domma italuhon Ham hagogohon ni dosa, sibolis ampa hamateian marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Janah domma isuruh Ham Tonduymu na pansing in laho mangurupi hanami na galek on. Marhiteihon ni in, boi hanami mardilo Bapa hu Bamu. Paruhuri Ham ma hanami, ase ihagoluhkon hanami haluahon na dob ilayakkon Ham, anjaha boi hanami das hubani hamardekaon na sintong selaku anak-anak ni Naibata. Jalo Ham ma hanami pakon tonggonami, marhitei Jesus Kristus Sipaluah, na manggoluh pakon markuasa, riap pakon Ham, ibagas hasadaon ni Tonduy Napansing, Naibata Sitolu Sada, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam ulang mubah-ubah. Anjaha lambin surung ma nasiam ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Salom ma banta ganupan, malas uhurta, domma jore mardalan dear ibadahta bani sadari on, bani pesta panggalangan dana untuk seksi na maposo. Halani ai tarpuji ma Tuhan, tarima kasih bani nasiam ganupan siparugas, secara khusus hubani seksi na maposo na melayani bani sadari on. Jadi hu lobei ma nasiam, na salamita ma ganup siparugas, pakon ni dua sekolah minggu na mewakili nongkan na manjalo han sinode, storytelling pakon koor, pakon ni ketua na maposo yang mewakili di salam jemaat ya. Sonai ma, sampai jumpa bani ibadahta bani minggu na roh. Pas anggo boi dong dua sekolah minggu na manjalo nongkan piagam i lobei mewakili seksi na sekolah minggu. Terima kasih, sampai jumpa.